Саумһығыз, студияла Лилия Әділбаева, мен һәдді Сибай қалағында болған саралар менен таныштырасақмын. 2020 ел Башқұрт тілі елі. Ошы атамалы ел секторында Сибай телевидение коллективі Башқұрт тілі алдынаға иғылан еті. 17 февральдан 22 февральға теклім яңылықтар сығарылышын һәм тапшыруларды тек Башқұрт тілінде тәқдим етесек біз. Қала предприятияларының һәм ойышмаларының етәксілері менен бірлікте өткәрелгән оператив кәңәшмәләр төрле мәсьәләләрне урында хәл итү өчен уңайлы. Был адына өчен сираттагы кәңәшмә ниндәй бурыстар кую турында безнең иҗади төркем әзерләгән язманан белерһегез. Қала хакимияты башлыгы сираттагы оператив кәңәшмәне быел билдәләнәсәк бөек еңеүнең 75 еллыгына кагылышлы мәсьәләләрдән башланы. Әлеге мәлдә Бөек Ватан һугышы ветерандарының, тыл хезмәтсәннәренең, лагерь тоткындары һәм башка һугышка кагылышы булгандардың тулы исемлеге төзелгән. Уларның барыһына ла байрам айканлы юбилей медальдары тапшырыласак. Ветерандардың көнкүреш шарттарын Торлак коммуналь хезмәт идаралыгы тикшерә һәм ярдәм итү сараһын барлай. Артабан һөйләшү мәктәпкәсә белем бирү өлкәһенә кагылды. Сибай калаһында бүген балалар баксаларында урын җитешмәүе күзәтелә. Был проблеманы хәл итү максатында Башкортстанда махсус сертификат индерелә башлай. Уга ярашлы ата-әсәләр шундай ук хакка шәхси балалар баксаһына йөртү мөмкинлеген ала. Был сиратты кәметү белән беррәттән шәхси эшкуарлыкты үстерүгә лә булышлык итәсәк. Кала хакимияте башлыгы шулай ук юлдар турышына ла айрым тукталып үтте. В принципе, у нас есть неплохая готовность, мы и технику новую получили, сейчас мы маленько дооборудуем, плюс у нас вопросы, связанные с модернизацией дорожных фрезы, то есть нивелир, мы говорим об этом, для того, чтобы к этим работам. Но сегодня озвучивались также сроки прохождения всех процедур, в том числе конкурсных. Хочется отметить, что мы эти основные процедуры все прошли, то есть у нас объемы все отторгованы. Но только вот остается приступить к работам. То есть мы знаем своих подрядчиков по ремонту наших дорог. Юлдарды өлешләтә ремонтлау май байрамдарына тиклем тамамланырга тиешлеге һыдык өстенә алынды. Артабан һүз һаулык хаклауга юнәлтелде. Әле республикала кидү таралуы күзәтелә. Ошыга бәйле безнең калала ла мәктәптәрдә карантин игълан ителә, төрле саралар оештыру сикләнә. Кала хакимияты башлыгы шулай ук җинаятьчелек статистикаһына тукталып үтте. Быел суицидтар ханы кәмегән, ә бына кеше үлтерү очраклары 2 тапкырга арткан. Был тәңгәлдә күрелгән саралар өлешләтә һөдемтә бирә. Таулы касабаһында урамдарды яктырту бындагы җинаяттар ханын 40-ка кәмиткән. Кәңәшмәлә күтәрелгән бөтә һорауларны ла барлагандан һуң Рөстәм Авзалов калалаштарыбызга лаеклы наградалар тапшырып үтте. Фидакар тырышлыктары өчен предприятие һәм уешма хезмәткәрләре кала хакимияте грамоталары белән бүләкләнде, һөнәр осталары билдәләнде. Гөлсәрия Абилова, Ильяна Кириллова, Радмир Исанголов, Роман Корнев, яңлыктар хезмәте. Быйыл 9 май көне Өфөлә хәрби парад секторында атлы парад узгару күзаллана. Парадта катнашучы байлар данлыклы Башкорт кавалерия дивизиясының байрагын күтәреп үтәсәк. Республикала еңеү көнен байрам итү тарихында кавалерия дивизиясының ошулай күрһәтелгәне юк әле. Үзенчәлекле акция 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясына һәм генерал-майор Миңлегали Шайморатовтың данлы хәрби юлына багышлана. 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы 1941 елның ноябрь айында илдең Дәүләт оборона комитеты рөхсәте белән оештырыла башлай. Милли дивизияның командиры итеп фронттан кайтарылган Миңлегали Шайморатов билдәләнә. Республиканың колхоз-совхоздары дивизия өчен 13 мең ат, меңәрләгән центнер иген, фураж бирә. 1942 елның апрелендә дивизия фронтка китә. Фашистлар Мәскәүгә якынлаша башлагас, онда инде Дәүләт оборона башлыгы Сталин ебәрде телеграмма бөтә хәрби округтарга мөмкинселек булса милли кавалерия дивизияларды оештырырга дигән һәм шул боерыкка кагылышлы Төркмәнстанда, Үзбәкстанда, Таҗикстанда, Казакстанда һәм Төньяк Кавказ республикаларында һәм безнең Башкортстаныбызда 112-113 кавалерия дивизиялары формалашырга дигән фарман булды.
112-нче башкорт кавалерия дивизияһы генерал-майор Миңлегали Шаймуратов етәкселегендә Бөек Ватан һугышында Брянск, Воронеж, Көньяк-Көнбайыш фронттарында, Сталинградта барган алыштарда еңү яулай. Дивизияның 3860 яугиры орден медалдар белән бүләкләнә. 78 яугир Советтар Союзы герое исемен ала. Безнең Рәсәй хәрби тарихында хәрби даны бик югары. 78 Геройдар Советтар Союзы биргән һәм 5 тулы кавалер ордены биргән бердән-бер дивизия булып Миңлегали Шаймуратовның дивизиясы тора. Һәм ошо бүгенге көндә барган акциялар республика кимәлендә һәм бөтен Россиядә кушылган вакытта милләттәшләребез бик вакытлы дип уйлайбыз. Сөнки ул 75 еллык юбилей гына түгел бит инде еңүне каршы алган. Ошо безнең батырларыбыз, хәрби тәкъсиләребезнең дә хөрмәтен кадер итү, мәңгеләштерү һәм киләсәк буынга yetkерү эше. 9 май көне үтәсәк атлы парадта теләге булган һәркем катнаша ала. Буның өчен бары хайлап алу турын үтер кирәк. Катнашучыларны теркәү, афишалагы махсус QR-код яисә хылтанма аша алып барыла. Гөлсәрия Билева, Руслан Көмешкулов, Роман Корнев, Яңлыктар хезмәте. Сибай калаһы яшьтәре тагы ла һокландырды. Был юлы студенттар сит ил йырдарын оста башкару буенча бергә бер дип аталган проектка йыелды. Иҗади ярыш белән безнең хәбәрчеләр дә танышты. Ысын мәгънәһендә был бәйге барыбызга ла сит ил эстрада йырчыларының сыгышын хәтерләтә. Әмма сәхнәлә калабызның төрле уку йортларынан йыелган талантлы йыр-моң һөюче пародия осталары бәйге тота. Шарт буенча һәр катнашучы ярәбә ярдәмендә сит ил йырчысын хайлап ала. Бүген безнең сәнгать колледжында бергә бер конкурсы үтә, ул икенче тапкыр үткәрелә. Бу конкурсның максаты студентлар үзләренең буш вакытларын файдалы үткәрһеннәр өчен сит телләргә антылыш, күп бит инде теләп өйрәнәләр. Шуның өчен бөтен студентларның да сит телгә һөю уяту өчен бу конкурс үткәрелә. Безнең колледждан студентлар катнаша, 7 студент һәм калган колледждардан да катнашучылар күп. Студентлар бик яхшы әзерләнгәннәр, тырышып әзерләнгәннәр. Конкурс киләһе елларда студентлар арасында гына түгел, укучылар арасында ла үткәрелер дигән уйда калгы килә. Проектта катнашучы сит ил йырчысының сыгышына пародия әзерләй, ягъни уны тавышы, сәхнәлә үҙен тотышы менән кәүҙәләндерә. Был сара егет һәм кызларга сит телдә өйрәнү өчен дә этәргес булыр дип белдерә оештырыусылар. Икенче ел рәттән узгарылган был сарала кала студентларының заман белән бергә атлавы, алдынгы карашлы булуы һәм ижади һәләтен үстерүгә булган ынтылышы яхшы сагыла. Сибай сәнгать колледжы студенты Нәркәс Ахундянова калала узгарылган барлык бәйгеләрдә лә әүҙем катнаша килә. Башҡорт халыҡ йырҙарын оҫта башҡарыуҙан тыш, бөгөн ул үҙен сит ил йырҙарын башҡарыусы булараҡ һынап ҡарарға килгән. 3 февральдан уйланыҡ, эшләнек тип әйтәйек инде, һәм дә оҙаҡ уйланым инде, нимә булып йырларға инде, былай мен лирик йырҙарҙы күберәк яратам инде. Һәм дә әйҙә бер ҡыҙыҡ булһын әле дип, ошо йырҙы һайларға булдым. Тони Уотсон йырсының Dance Monkey тигән йырын һайланым инде. Шул үҙем шул уҡ уның кеүек инде, нимә дип әйтәйем? Образда ла һәм обезьяна кеүек әйтә бит, шул үҙемдең настрой һәм, шәп булды миңә оҡшаны. Зрительдәр ныҡ кына мине поддержали, дип әйтәйек инде. Шул мин шатмын иностран телен һәйбәтерәк белеүгә һәм дә уны әйтелешен, күберәк уны аңларға, һәм дә уларның образдары бик ҡыйын һәм бик киң, уны аңлар өсөн ҡыйын, һәм дә шул инде. Сәхнәлә үҙен бик ышаныслы тотоп, пародияға оҫталығын күрһәтә алған Нәркәс Ахундянованы жюри ағзалары Гран-приға лайыҡ дип билдәләне. Медицина колледжы студенты Гөләндәм Дауытова беренсе урында яуланы. Зөһрә Иҫәндәүләтова, Радмир Иҫәнғолов, Роман Корнев, Яңаҡтар хеҙмәте.
Һәр халыктың туып үскән ере, иле булган һымак газиз хазинаһы, әсә теле була. Юкка иле юктың көне юк, теле юктың юне юк дип әйтмәйҙәр. Туган телдә иркен һөйләшә белү үҙаллы фекерләүгә генә түгел, югары культураға ла эйә булырга ярдәм итә. Был хаҡта Сибай халҡы нимә уйлай? Туган телде белеү улар өсөн мөһимме икән? Туган телдә мин өйдә балаларым белән дә, внукларым белән дә, ейән-ейәнсәрҙәрем белән тик туган телдә аралашабыҙ. Ейәнсәрҙәрегеҙ, тимәк, туган телде Һөйләшә, башҡорт классында уҡыйҙар. Әлбиттә белеү кәрәк. Туган телеңде белһәң, бөтәһен дә беләһең дигән һүҙ. Үҙеңдең нейеңде, телеңде, туган яғыңдың тарихын, бөтәһен дә. Мой родной Мордовский. А знаете ли вы его? Знаю. Я там родилась. Но замуж вышел сюда, в Башкирию, в 81 году. Так что уже весь язык и башкирский, и мордовский, и русский, все знаем. Мин күбрәк аралашам урыс телендә. Чөнки мин эшем шулай. Ә туган телде белү кәрәк нисек уйлыйһығыҙ? Конечно, кәрәк. Конечно, кәрәк. Кәрәк дип әйтәйем. Һау өскән күк белергә кәрәктер инде дип уйлайым. Туган тел бит инде. Тугандан шулай атай-әсәйләр өйрәткән, башка һеңдергән дигән һымак. Мин дә кызымның башына шуны һеңдергә тырышам инде. Как вы думаете, родной башкирский вы нужно знать его или нет? Ну, нужно, конечно, но уже как-то, как это не обидно звучит, уже все равно более обрусели мы все. Также дети у меня по-башкирски не разговаривают и не понимают, к сожалению. Мәктәптән башкорт телен укыдым, башкортса. Өйдәгеләр белән, туганнарым белән, достарым белән башкортса аралашам. Рәхәтрәк башкорт телен белһәм, икесе телләр өйрәнәм. Телде белү кәрәктер инде. Бөтә ердә башкорт теле кәрәк. Мин үземнең туган телемдә яратам. Башкорт телендә һөйләшәм. Ә хәҙер республика яңылыҡтары хаҡында ҡыҫҡаса. Башҡортостанда муниципалитеттар көсө менән рөхсәтһеҙ түгелгән 3000 сүплектең 414 генә юҡ ителгән. Ведомство вәкиле һүҙҙәренсә, сүплектәрҙе мөмкин тиклем тиҙерәк юҡ итеү өсөн аҡса етмәй. Экология министрлығы әлеге мәлдә законһыҙ сүплектәрҙе бөтөрөүгә бәйле дәүләт ярҙамы сараларын күрһәтеү буйынса күрше төбәктәрҙең тәжрибәһен өйрәнә. Мостай Кәрим китаптарының «Беҙҙең өйҙөң йәме» һәм 100 шиғыр исемле юбилей баҫмалары Башҡортостандың китап селтәрҙәренә һатыуға сыҡты. Китаптар Башҡортостандың халыҡ шағирының 100 йыллығы айҡанлы «Инеш» нәшриәтендә донъя күрҙе. Башҡортостан ауылдарында балалар баҡсалары һәм мәктәптәре янында балалар театрҙары барлыҡҡа килә. Технологиялар ни тиклем әүҙем үҫешмәһен, халыҡҡа йәнле аралашыу кәрәк. Был йәһәттән мәҙәниәт учреждениелары универсаль булырға тейеш дип белдерҙе Мәҙәниәт министрлығы коллегияһының киңәйтелгән ултырышында республика хөкүмәте вице-премьеры Фәнүр Йәғәфәров. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әҙелбаева эшләнем. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.